الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Вайн тахана Зуль-КъаӀда беттан 29-гӀа де ду. ТӀаккха тахана бутт гина хӀума хилахь, Зуль-Хьиджа беттан хьалхара де хир ду кханалерниг, иншааллахӀ. Цундуьхьа гӀурба деш волчунна, гӀурба дан лерина волчунна, цунна иза ларвала дезаш долу, цо лардан дезаш долу хӀуманаш билгалдохуш къамел хир ду вай тахана лериниг. ХӀара кхин массех къамел хиллачул тӀаьхьа хила езаш йолу дарс яра, делахь а дуьйна бутт карабан герга бахана болу дела хӀара къамел жимма хьалха тотtu вай. ТӀаккха тахана вайна кӀиран де ду, 18-гӀа июнь, 2023-чу шеран. ТӀаккха ас ма-аллара, тахана вайн бутт гина хӀума хилахь суьйранна, кхана Зуль-Хьиджа беттан хьалхара де хир ду, иншааллахӀ. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь, Умму Саламас дийцина хьадис ду иза, радияллаху Ӏанха, АллахӀ реза хуьлийла цунна. قالت, цо аьлла, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: إذا رأيتم الهلال ذي الحجة, шуна Зуль-Хьиджа бутт карабогӀуш гахь, وأراد أحدكم أن يضحي, тӀаккха ша гӀурба дан лерина шух цхьаъ велахь, فليمسك عن شعره وأظفاره, иза юхакхетийла мас хадерх, мӀара хадерх. Имам Муслимс дийцина сахьихь долуш долу хьадис ду иза. ТӀаккха цу тӀе доьгӀна баха жайна яздинчо, рахьматуллахӀи Ӏалайхи: يجتنب من أراد الأضحية, тӀаккха гӀурба дан леринарг мила велахь а, иза ларлур ву, أن يأخذ شيئا من شعره أو أظفاره, мас хадерх а, я мӀара хадерх, أو بشرته, я дуьйна чкъор хадарх, من دخول شهر ذي الحجة, и Зуль-Хьиджа бутт карабан тӀера дӀадоладелла, حتى يذبح أضحيته, цо шен гӀурба даллалц. Иза 10-гӀа де хир ду, Зуль-Хьиджа беттан 10-гӀа дийнахь до вай гӀурба. ТӀаккха шен гӀурба дина и валлалца, мӀара хадерх, мас хадерх, дан чкъор хадарх юхакхетар ву иза. لأن النبي صلى الله عليه وسلم, хӀунда АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, نهى عن ذلك, вай хӀинца дийцина долчу хьадисехь хьадона мага ца дина цо иза. لكن من احتاج إلى أخذ شيء من ذلك, амма нагахь санна цхьаъ дона, цуьнан хьашт хилла-кх, и мас хада, я чкъор хада, я мӀара хада, مثل أن ينكسر ظفره ويؤذيه فله قصه. Масалан, мӀара кагъелла цуьнан дона, вайн ма-хаъара, кагъелла йолу мӀара вот тийсалуш чӀогӀа ца там бу, новкъарло а йо цо дона, дӀа мел Ӏотталуш йолчу хӀуманах и мӀара Ӏоттаелла еш хуьлуш ду и дукхахьолахь. Цундуьхьа дона, иштта йолу цхьа цунна зе деш йолу, цунна ца там беш йолу дона, иштта йолу мӀара хадор ю цо. أو أن يكون في رأسه جرح يحتاج في مداواته إلى قص الشعر منه فلا بأس بقصه. Иштта, масалан, коьрта тӀехь цхьа чов ю, тӀаккха цунна дарба дархьама, оцу чойна тӀера мас дӀаяккха езаш ю, тӀаккха цу чойна гонахьара а дӀаяккха езаш ю, масалан. И санна долчу хьолехь галдаьлла хӀума дац дона, иштта хьашт хилла дона цо иза, дона, мас хадерх, я цу гонахьа, чойна гонахьа йолуш йолу мас цо дӀаяккхарх. Иштта цунах ду дона, масалан, маж йолчу меттигехь хила тарло оцу юккъехь дона цхьа, я хьаьтта йолуш, я дона, я цхьа хадийна, я цхьа муха делахь дона цунна дарбан эшна-кх цунна иза дона, цу гонахьа йолуш йолу мас хӀума, чо хӀума дӀахаде дона. Иштта долчу хьолехь цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь, иншааллахӀ. ТӀаккха хӀинца и чкъор даккхар муха хуьлу дона бохуш долчу хаттарна жоп луш баха жайна яздинчо, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, мӀараш уллехь, масалан, дийлан чӀоьраш хуьлу вай, тӀаккха уьш дона цхьа хьадуьйху, уьш дона ийза а деш дона. Иштта долуш долу чкъор даккха мегар дац. Я дона муха делахь, иштта цунах тера долуш долу хӀума дона, чӀоьраш даха мегар дац дона, кога пӀелгаш тӀера дохуш хуьлу цхьаболчара, я кога кӀажон тӀера дохуш хуьлу чӀоьраш дона. Иштта нага а дона мегар дац, иза шен гӀурба дина валлалц. ТӀаккха хаттар кхолло, и гӀурба дан лерина болуш болу доьзал, Берриге буй уьш оцу хӀуманах юхакхета безаш берш, я и оцу доьзал да ву иза, дона. Цуьнан жоп а, дона, и доьзал да ву, аккха, цуьнан чуьрнаш, дона, хӀусамнана елахь, цуьнан доьзал белахь а, я цо, дона, цуьнца Ӏаш да-нана ду царна тӀера а, дона, уьш шайн массарна тӀера гӀурба деш ву иза, дона, и гӀурба деш волу и цхьаъ, дона, иза юхакхетар ву, чо хадабар мара хадарх я, дона, я чкъор хадарх. Амма цуьнан чохь берш шайна тӀера гӀурба деш болу, царна тӀера деш долу гӀурбано чулаьцнарш эр ду-кх вай. Царна тӀехь дац иза, дона, церан хьокъехь дац иза, цара шайн маса хадая мегар ду, мара хадая мегар ду, дона, цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. ТӀаккха, масалан, цхьаммо векал вина цхьаъ шен гӀурба де аьлла. ХӀинца, масалан, аренца ву цхьаъ, дона. ТӀаккха дона, цӀахь велла волу шен ваша велахь, дона, мила велахь дуй, иштта шен гӀурба дехьа цигахь, я накъост велахь, дона, шен гӀурба дехьа цигахь аьлла, цо векал вина иза тӀаккха. Цо и векал винарг юхакхета везий цунах, маса хадарх, мара хадарх, дона, и чкъор хадарх, дона. ХӀан-хӀа, ца веза, дона, хӀунда и векал винарг, дӀогахь верг, и урс хьокхун верг иза, дона, цуьнан хьукма хаспаш деш волчун долу хьукм ду боху жайна яздинчо, рахьматуллахӀи Ӏалайхи. Оьрсийн маттахь аьлча, мясник ву-кх иза, цуьнан долу хьукм ду цуьнан, и вац юхакхета везаш верг, дона, хӀара гӀурба дойтуш верг, дона, хӀокхуьнгахь верг, дона, и ву, дона, юхакхеташ верг. Амма дӀо цо векал вина цхьаммо, дона, ден долуш долу гӀурба, дона, цуьнан гӀурбан урс хьокхун верг, дона, и вац, дона. Иштта хила тарло, масалан, дӀогахь цхьана махкашка дӀадохьуьйту, цигахь а гӀурба до, дона, тӀаккха цигахь берш, дона, уьш оцу маьӀнехь бу-кх уьш, дона, хӀокхуьнгахь волуш волу шен гӀурба деш, дойтуш верг, дона, иза юхакхетар ву, амма хьуьллехь и гӀурбан урс хьокхуш верг, цуьнан хьокъехь дац иза, дона, тӀаккха. ХӀора шарахь а карладуьйлуш хуьлу иза, и хаттар, цхьанхьа дӀадахьийтина деш ду и гӀурба, тӀаккха масийтта а ду и гӀурбанаш, дона. ТӀаккха и санна волчо хӀун дан деза, дона? ТӀаккха хьайн гӀурба дина, ца дина, дона. Нагахь санна хьуна билгалдаьлла, хӀара гӀурба хьан ду аьлла хьуна тӀера билгалдаьлла хӀума делахь, тӀаккха хьайн гӀурба ма диннехь, дона, маса хадер, дона, и болх бийр бу цо, амма билгал и дацахь а, и гӀурбанаш цигахь дина довлалца, дона, собар дийр ду цо, хьенан муьлхарг ду. Дуккха хуьлуш, масийтта бӀе а хуьлу, эзар долуш хуьлу, дона, гӀурбанаш дуккха долуш. ТӀаккха уьш, дона, дина довлалца, дона, собар дийр ду цо, иншааллахӀ. ТӀаккха иза мел дукха дича, и 10-гӀа де, Зулхьиджа беттан 10-гӀа де, вай ма-аллара, и гӀурбан Ӏийд долу де а ду иза, оцу дийнахь, дона, дуьйна деш ду гӀурбанаш, юха цул тӀаьхьа кхин кхо де ду аьлла, вай хьалха дӀадаханчу къамелашкахь билгалдина иза, дона, тӀаккха и гӀурбанаш дерриге а цигахь дина довлалца, шенаг цунна муьлхарг ду хууш дацахь а, дона, тӀаккха дерриге а уьш дина довлалца, дона, юхакхетар ву иза. ТӀаккха иштта, масалан, зуда ю, дона, цӀийнда тӀера велла, я ша Ӏаш ю, бераш санна, дона. Иза ю, дона, гӀурба деш тӀаккха. Иза оцу маьӀнехь ю-кх, дона, иза юхакхетар ю, дона, маса хадарх, дона, мара хадарх, дона. Амма цу чохь болуш болу цуьнан доьзал, уьш юхакхетар бац, дона. ТӀаккха стаг, зуда, доьзал болуш цхьаьна Ӏаш ду, амма и гӀурба деш ерг, дона, зудчо шен ахчанах цо деш ду-кх иза, тӀаккха стагана тӀехь дуй иза, дона, юхакхетар, дона, дац, дона, зуда ю гӀурба дойтуш ерг, дона, тӀаккха иза юхакхетар ю, маса хадарх, мара хадарх, амма цуьнан чохь берш, дона, царна тӀехь хир дац иза. ТӀаккха, والحكمة من النهي عن أخذ ذلك, тӀаккха и цуьнан хьикмат хӀун ду, цуьнан хьекъалал, мудрость хӀун ю цуьнан, мара хадо ца магар, дона, маса хадо ца магар, я чкъор хадо ца магар, дона. Ӏеламнаха цу хьокъехь бохуш дерг шайхс, дона, жайна яздинчо, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, кху чохь хьадалийнарг, أنه لما كان المضحي مشابها للمحرم في بعض أعمال النسك، وهو التقرب إلى الله بذبح القربان، أعطي بعض أحكامه، والله أعلم. Жайна яздинчо боху, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, и гӀурба деш верг, хьуьллехь хьаьж деш волу, шен ихьрам чохь волчух тера ву иза цхьадолу деш долчу Ӏибадаташкахь. ТӀаккха иза, дона, АллахӀан герга вахар гӀурба дарца оцу тӀехь тера ву иза царах, цундела цунна, дона, цхьадолу ахькамаш, дӀогахь хьаьж деш волчо лардеш долу цхьадолу ахькамаш, хӀокху цӀахь волчо гӀурба деш волчо, дона, кхо лардеш хӀара цунах тарвеш, дона, иштта шарӀо тӀедиллина цунна мас хадорах, мара хадорах дона, и чкъор ца даккхарх, чкъор ца хадорах дона, оцунах юхакхетар, цунах тарвеш тӀедиллина ду цунна иза дона, дика хууш верг АллахӀ ву боху дона, жайна яздинчо, рахьматуллахӀи Ӏалайхи. Иштта и дара дона вай тахана вай ма-аллара. МаьркӀажа ламаз хан герга яхча иштта хуур ду вайна, кхузахь хабар догӀур ду вайна, иншааллахӀ, Зулхьиджа бутт гина я ца гина аьлла, дона, санна бутт гина хӀума хилахь, кхана догӀуш долу оршот де, понедельник, 29-гӀа июнь, иза Зулхьиджа беттан хьалхара де хир ду, тӀаккха тахана дуьйна, тахана ша волчу меттигехь маьркӀажа хан хилчхьана дуьйна, мас хадорах, мара хадорах дона, чкъор хадорах юхакхетар ву иза. Цундела бечуьнга шен кечам байта оцу хӀуманна хьалхе дона билгалдеш яздо вай хӀара къамел. Сийлахь волчу АллахӀа гӀурбанаш деш берш а дона, хьаьж дан бахана, хьаьж деш берш а, массеран а дона Ӏамалш АллахӀа къобал йойла, АллахӀа тавфикъ лойла, АллахӀа аьтта а дойла массарна а, хьаьж деш волчунна хьаьж дан а, гӀурба деш волчунна гӀурба дан а шен. Нийса пайхамар ма-дарра, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаьж дар тӀехь, пайхамар ма-дарра гӀурба дар тӀехь дона массеран аьтто а бойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.